นมគ្នាចំណាយពេលតែប៉ុន្មាននាទីប៉ុណ្ណោះដើម្បីរៀន15ពាក្យនៃភាសាអង់គ្លេសមួយចំនួនដែលទាក់ទងនឹងប្រទេសជាតិ តាចាប់ផ្ដើមរៀន Peace, peace, peace. សន្តិភាព Security, security, security. សន្តិសុខ Sovereignty, sovereignty, sovereignty. អធិបតេយ្យភាព Territorial integrity, territorial integrity, territorial integrity. បូរណភាពទឹកមេ Defense, defense, defense. ការពារ Border, border, border. ព្រំដែន Nation, nation, nation. ប្រទេសជាតិ Unity, unity, unity. ឯកភាព stability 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 ស្ថិរភាព Independence, independence, independence. ឯករាជ្យភាព Patriotism, patriotism, patriotism. ស្នេហាជាតិ harmony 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 ភាពសុខដុម Protection, protection, protection. ការការពារ Ceasefire, ceasefire, ceasefire. ការបញ្ឈប់ការបាញ់ Reconciliation, reconciliation, reconciliation. ការសម្រួលសម្រួល Thank you for taking the time to watch my video. សូមអរគុណដែលបានចំណាយពេលទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំ